E wonnerschéine gudden Owend, ech begréissen Iech zur 144. Ausgab vum matv Magazin. 40 Joer huet de VC Mamer gefeiert. De Gebuertsdag gouf natierlech befligelt vun deene rezente Resultater. Här Député-maire Gilles Roth, Här President vum VC Mamer Fernand Jeitz, léif Représentante vun der Volleyballsfederatioun, Kollegen aus dem Schäffen a Gemengerot, léif alleguer. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zum Ofschloss vun eiser 40 Joer Feier vum Volleyball. En Ofschloss no engem laange Sportsdag an der Hal, no enger laanger Saison, no enger erfollegräicher Saison. Dat net nëmme bei der éischter Ekipp vun den Dammen, mee och a virun allem bei deene sëllegen Ekippen aus dem Jugendberäich. De Mamer Volleyball, deen haut seng 40 Joer feiert, domadder eigentlech nach éischter zu deene jonke Veräiner an der Gemeng gehéiert, awer op e ganz stolze Palmarès kann zréckkucken. Wann een als Sportschäffen ass een natierlech frou an och stolz esou e Veräin an der Gemeng ze hunn. An ech muss och éierlech soen, ech war houfreg wéi se mech gefrot hu fir President vum Organisatiounscomité ze ginn. Houfreg firwat? Natierlech fir alles dat wat de Veräin um sportleche Plang erreecht hutt, 40 Joer Volleyballsgeschicht hei am Land matgeschriwwen hutt an de Fändel vun der Gemeng am Land awer och bei enger sëllecher Coupe d'Europe-Matcher an Europa gutt vertrueden hunn. Houfreg awer och fir dat wat de Veräin iwwert dat Sportlecht representéiert um soziale Plang, e Veräin deen eng ganz enk Verbonnenheet eigentlech mam gesellschaftleche Liewen an der Gemeng huet, sief dat als Organisateur oder als Participant bei ville Manifestatiounen. Houfreg awer och fir President vum Organisatiounscomité vun engem Veräin ze sinn, deen iwwert all déi Joren eng grouss Continuitéit hat, dat net nëmmen um sportleche Plang, mee virun allem um Niveau vu senger Féierung. Kuckt mol, no dem Grënnungspresident, dem Här Pletschette, war de Jean Morby 18 Joer laang, deen ech och ganz häerzlech hei begréissen, 18 Joer laang President vun dem VC Mamer. Ënnert him si 25 Titele gewonne ginn, 1985, meng ech, den éischten Titel bei den Hären, do derno haten se quasi en Abonnement drop. No engem Interimspresident mécht de Fernand Jeitz dat Ganzt elo zënter 19 Joer an hien hutt d'Unzuel vun den Titelen op 46 eropgeschrauft. An déi Hären aus dem Gemengen, aus dem Schäfferot, d'Vertrieder vun der Sportskommissioun, léif Sportsfrënn, d'Vertrieder vun der Federatioun hei, do schléissen ech ons Nationalekipp selbstverständlech mat an, mat den, mat hiren zwee Traineren, déi haut gespillt hunn, léif Kanner, Léif Kanner, déi zimlech ganz zahlreich den Owend hei sidd, ech begréissen iech gären hei den Owend an deem schéine Festsall vun Holzem. Mir feieren haut 40 Joer Besteeën a mir hunn haut e klenge Sportsdag ofgehalen an der Hal. Dir waart alleguerten do an ech mengen, dat ass trotz deem Wieder, wat mir herno haten, ass zimlech gutt iwwert d'Bühn gaangen. Merci awer och den Traineren, den Traineren déi fréier an déi haut, a wann ech däerf e fromme Wonsch dann diplomatesch ausdrécken, et ass en offent Geheimnis, dass et jo no dem sportleche Succès, deen Der kannt hutt, eenzel méi Onstëmmegkeete goufen. Abee, an engem Veräin, do huet jiddwereen seng Plaz, sportlecher um Veräinsdirigeant, jiddwereen huet sech och un d'Reegelen ze halen an de President ass de President. Och do huet ee sech drun ze halen an am Interessi vun dem Volleyballsport an der Gemeng Mamer géing ech jiddwer een, an si wëssen sech alleguerten ugesprach, dass jiddwereen an deem Veräin och mat der neier Saison seng Plaz fënnt a wann do eng Kéier de Buergermeeschter oder och een aneren däerft hëllefen, fir dass déi Geschmeidegkeet erëm sollt kommen, d'Diere stinn op der Gemeng a wou och ëmmer op. Merci och virun allem dem Organisatiounscomité mat dem Luc Feller un der Spëtzt. Dir hutt dat ganz gutt gemaach. Dat war eng flott Manifestatioun, och e flotten Owend haut hei zu Holzem. A fir dass dat wierklech net sollt méi laang ginn, wënschen ech am Numm vum Schäffen a Gemengerot dem VC Mamer Vill Succès an den nächste Joren an dass en der och, déi elo 40 Joer gefeiert hunn, dass déi deen nächste ronne Gebuertsdag nach kënne matfannen. Deemno als Laténger soe mer ad multos annos. A gläich nach e Gebuertsdag, Lo gi mir nach eng Kéier op Holzem, wou 20 Joer Flantermais gefeiert goufen. Här Buergermeeschter, Schäffen a Gemengerot, ech si frou, datt Dir esou zahlereich komm sinn. Mir sinn alleguerte frou, datt der esou vill vun der Gemeng de Wee heihinner fonnt hunn. Et ass eis eng ganz besonnesch Éier, fir haut den Owend déi 20 Joer vun den Holzemer Flëntermais ze feieren. 20 Joer Theater. Nieft dem Sport ass den Theater déi beschtméiglechst Form vun Integratioun, sief dat fir Kanner, déi duerch den Theater besser Méiglechkeete fanne sech auszedrécken, awer och fir datt jidderee seng Plaz fënnt, a well am Theater ka jiddereen seng Plaz fannen. Wéi d'Susi seet, 20 Joer ass eng laang Zäit an do hu mer scho villes zesummen erlieft. Ech wëll awer och op dëser Plaz nach eng Kéier Merci soen d'Gemeng fir dee Subsid, dee mer alljäreg kréien, well mir sinn effektiv dorobber ugewisen, vue dass mir keng Sponsoren hunn. An aus dësem Grond hu mir och keng Broschür gemaach, mee mir hunn dëst Joer ee Fotosalbum gemaach mat all de Biller vun eisen Acteuren, vun de Stécker. Ganz flott Aarbecht ass dat gemaach an déi Aarbecht huet den Rodebuerg Jos eis gemaach an ech soen e grousse Merci un hien, well dat war wierklech eng grouss Aarbecht déi en do hat, also vill Zäit huet en doranner gestach fir dat ze realiséieren. Dat Buch, den Album kënnt der gären herno bestellen, respektiv kafen. Do si wierklech all d'Acteuren dran. Et ass vun deenen 20 Joer. Leider hu mer am Ufank vläicht net grad esou vill Fotoen, mee mir hunn awer wierklech zimlech ausgeglach do. Jiddereen ass vertrueden. Fir 40 Euro kënnt der et herno an der Kees, also fir bei dem Comptoir bestellen, respektiv schonn direkt mathuelen. Da wëll ech awer och. De Leit alleguere Merci soen, déi all Joers eis hëllefen, ëmmer ronderëm an am Comité, fir hei, wa mer Service hunn an Keesen an esou weider. Et ass mer awer och eng grouss Freed, Iech matzedeelen, dass mir an all deene Joere méi wéi 144 Acteuren haten. Dovunner hunn eng Partie méi wéi 16, 17 Mol matgespillt. Do war zum Beispill d'Jessica a Lynn Modef dobäi, d'Corinne an David Adam an och d'Carole Schummer. Mee wann ee Gebuertsdag feiert, da kritt een och e Kaddo. An dee Kaddo, wollt ech eigentlech elo soen, dass dat ass a Form vun enger Rechnung, déi mer Iech zu engem groussen Deel wäerten honoréieren, déi ech op der Gemeng gesinn hunn, nämlech wou Der nei Uschafunge gemaach hutt. A mir wäerten dat och zum groussen Deel als Gemengerot hoffentlech iwwerhuelen. Lëschteg ass dach dat Héngerliewe, Paria, paria, ho! Brauch den Dag just en Ee ze leeë, Paria, paria, ho! Lëschteg ass et am Héngerstall, wa mir do gackelen op Hee an op Stréi, Faria, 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 ho! Mir stinn hei am Parc Brill an ech profitéiere vun der Geleeënheet fir Iech e puer Manifestatiounen unzekënnegen, déi mer déi éischt zwou Wochen am Juli an doriwwer eraus an eiser Gemeng maachen. Wéi gesot, mir sinn am Parc Brill, eisem Fleckchen Natur matzen am Zentrum vun der Uertschaft, déi ganz vill vun de Spadséiergänger hei aus der Gemeng benotzt gëtt, déi natierlech och ganz vill vun de jonke Famille mat hire Kanner benotzt gëtt, well mer d'Spillplazen hei hunn. Mir hu virun enger Zäitchen decidéiert, dass mer de Park Brill e bësselche valoriséieren, dass mer de Besoin vun de Leit gerecht ginn. Mir hunn duerfir de Pavillon opgemaach, wou d'Leit eppes Klenges kënnen drénken, eppes Klenges kënnen iessen a wou se vun de sanitären Anlage kënnen profitéieren. Doriwwer eraus wëlle mer awer och sporadesch Aktivitéiten am Park Brill maachen. Ufänke wäerte mer dëst Joer mat der Iwwerdroung vun der Europameeschterschaft am Fussball ab der Halleffinall, de sougenannte Public Viewing. Ech ginn Iech duerfir Rendez-vous de sechste Juli, de siwente Juli. fir d'Halleffinallen, den zéngte Juli fir d'Finall, wou mer jeeweils ab 9 Auer déi Matcher iwwerdroen. Kommt heihinner, ënnerstëtzt Är Ekipp, si ass vläicht nach an der Halleffinall derbäi, a wann net, profitéiert awer dovunner, fir déi Matcher an enger ganz agreabeler Atmosphär op der Terrass vun eisem neie Pavillon op enger grousser Leinwand nozekucken. Dann wäerte mer eng nei Traditioun nees opbeliewen. Dir wësst, dass mer bevir d'Ouverture vum Kulturzentrum war, eis Open Air Concerten am Schlasshaff gemaach hunn. Mir wäerten nees Open Air Concerte maachen, net am Schlasshaff, mee am Parc Brill. Fir dat éischt Joer hu mer elo eng Rei vun 3 Concerte virgesinn. Mer wäerten den 9 Juli um 8 Auer mat engem ABBA-Owend ufänken, dat mat der Grupp ABBA Fever. Dat ass eng däitsch Coverband, déi ganz erfollegräich ass, déi et säit 14 Joer gëtt, déi all Joers ronn 100 Concerte spillen, scho méi wéi eng Millioun Leit bei sech op de Concerten haten an déi Grupp ass viru kuerzem vun den Auteure vum Musical Mamma Mia zu der beschter ABBA Coverband an Europa gewielt ginn. Wéi gesot, Rendez-vous den 9 Juli um 8 Auer. Dann gi mer Iech Rendez-vous fir de 16 Juli fir e Lëtzebuerger Owend am Parc Brill, dat mat der Grupp Dreamcatcher. Ech giff soen, Dreamcatcher, dat ass Rock a Popgeschicht hei zu Lëtzebuerg vum Feinsten. Dreamcatcher, déi vum Jon Rech gegrënnt gi sënn, den ehemolege Sänger vun Tea for Two. Si hu sou Melodië gemaach wéi Happy in my Treehouse, Sunny Days, awer och d'Titellidd vum Télévie Deng Hand, eng Grupp, déi och ganz erfollegräich international opgetrueden ass als Virgrupp vu Los Paperboys, vu Sting, vu Bon Jovi. Wéi gesot, de 16 Juli um 8 Auer och am Parc Brill. Loosst Iech dat net entgoen, si hunn eng nei CD rausbruecht a si wäerten och Lidder vun hirer neier CD spillen. Den Ofschloss vun eisem Open Air am Parc Brill maache mer dann den 22 Juli och um 8 Auer mat der Big Band vun der Spuerkeess. Bankers in Concert heescht dat. Si maachen en Tribute to Frank Sinatra, 6 Joerzéngte Museksgeschicht. D'Big Band vun der Spuerkeess, 1988 gegrënnt, 25 ganz gutt Musiker, dovunner och zwee Musiker, den Tom an de Claude Lentz, déi bei eis an der Mamer Harmonie spillen. Si wäerte mam Peter Grün als Sänger a mam Caroline Malanga als Sängerin optrieden. Wéi gesot den 22 Juli um 8 Auer am Parc Brill. Da profitéieren ech awer och nach vun der Geleeënheet, fir iech op eisen drëtten Nuetsmaart ze invitéieren, dat am Zentrum vun der Uertschaft op der Place de l'Indépendance, de 15 Juli ab 4 Auer bis eng Auer mat musikalischer Animatioun an eng ganz Rei Stänn, déi iech do wäerten empfänken. Nationalfeierdag an der Gemeng Mamer ass eist nächst Thema. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, mir denken haut den Owend, kuerz viru Nationalfeierdag, un eis Natioun, un dat, wat eis Natioun ausmécht. Mir denken un d'Geschicht vun engem klenge Land, ee Land, dat et ouni dat joerhonnertelaangt Hin an Hier mat ofwiesselnd Spannungen, Sträit an erëm Fridden tëschent eise méi oder manner direkten Nopeschlänner vläicht haut guer net géif ginn. Ee Land, Dat an all där Zäit geschéckt säin eegene Wee gaangen ass. Ee Land, dat eppes Opweises huet, seng Eegestännegkeet, een dichtegt Vollek, eng eege Sprooch, eng räich Kultur, eng fest Plaz op der politescher a wirtschaftlecher Landkaart. Wat sinn dann elo d'Schlëssele vum Succès, vum Erfolleg vun eiser Natioun? Villäicht de Sënn fir de Kompromëss, Stur, wann et heescht géint Ongerechtegkeete virzegoen, solidaresch, wann et heescht ze hëllefen, bewosst ëm seng Eegestännegkeet, mee och bescheiden, wann een am Concert vun deene Grousse spillt. Léif Matbierger, entgéint villen aneren weist eist Land op dësem Nationalfeierdag net seng militäresch Stäerkt. Eist Land zelebréiert Keng ur-lëtzebuergesch Gebräicher. Eist Land begéint sech, begéint sech, pardon, op dësem Dag op keng. historesch Plazen, eist Land kultivéiert op dësem Nationalfeierdag keng historesch Helden. An all dat ass gutt esou. Mir wësse mat aller Bescheidenheet ëm eis Geschicht. Mir wësse wat mer sinn. Mir wëssen awer och, dass mir ouni anerer net dat wiere wat mir sinn. An dofir wëlle mir dat och esou bleiwen. Mir halen dofir op oppen Dieren. Ouni d'Hëllef vun den Alliéierten am Zweete Weltkrich wier eist Land haut vläit net méi op der Landkaart. Ouni d'Friemaarbechter, virun allem aus Italien a Portugal, hätte mir keng Stolindustrie, kee Bau a kee modernt Stroossennetz. Ouni d'Frontalieren aus der Belsch, Frankräich an Däitschland hätte mir Keng bléiend Finanz a Bankeplaz. Jo, och dat ass d'Geschicht vu Lëtzebuerg. Wou d'Rief laanscht d'Musel loftig bléit, den Himmel wäin ons mécht. Dat ass ons Land, fir dat mir géif heinidden alles fro'n. Ons Heemechtsland, dat mir sou déif an onsem Hierzer dro'n. Onst Heemechtsland, dat mir sou déif an onsen Hierzer droen. Léif Matbierger, de roude Léif an Éieren, mee eise Fändel ass rout-wäiss-blo. Eis Sprooch ass Lëtzebuergesch, mee schwätzen däerfen a sollen och aner se, och Leit mat engem frieme Pass. Hiert Lëtzebuergescht, heiansdo mat engem flotten Akzent, ënnersträicht och d'Vilfalt vun eiser Kultur. Eng Kultur, déi och duerch d'Net-Lëtzebuerger, déi, déi hei wunnen an hei schaffen, lieft, jo souguer och duerch si sech weider entwéckelt. Villäicht hunn d'Lëtzebuerger och grad dat virun eppes méi wéi engem Joer zum Ausdrock bruecht. Si hu sech net géint d'Net-Lëtzebuerger ausgeschwat. Si hu sech villméi fir den Zesummenhalt, fir e staarkt Mateneen ausgeschwat, dat iwwert de Wee vun enger oppener Lëtzebuerger Natioun mat hirer eegener Sprooch. Den Zougang zur Lëtzebuerger Nationalitéit féiert duerfir och iwwert eis Sprooch, mat där mir eis all identifizéieren. Mee eis Natioun huet och eng villfälteg Geschicht, an den Zougang zur Lëtzebuerger Nationalitéit muss och där Geschicht Rechnung droen. Dir Dammen an Dir Hären, mir feieren den 23. Juni Nationalfeierdag. An England fënnt muer, also op deem selwechten Dag, ee wichtege Rendez-vous mam Wieler statt. Ee Rendez-vous, deen eis gewollt oder ongewollt och heiheem wäert betreffen. Mir wësse wat de mir un der Europäescher Unioun hunn. Mir wëssen, wat déi Staategemeinschaft fir eist Land bedeit, fir eis Sécherheet, fir eis Wirtschaft, fir eis Finanzplaz, mee och fir eist soziaalt Zesummeliewen. No dem 23. Juni wäert déi europäesch Staategemeinschaft méi oder manner verännert sinn. Mir hunn de Wielerwëlle vum brittesche Vollek ze respektéieren. Den Ausgank vun dem brittesche Referendum soll eis un de Wäerter vun der Europäescher Unioun awer net zweifelen dinn, am Interessi vun eisem Land an och am Interessi vun dem Zesummenhalt vun eiser Natioun. Selbstverständlech ass eng Memberschaft an enger Staategemeinschaft keng Strooss à sens unique, op Däitsch Einbahnstraße. Et kann een net nëmmen Avantagen hunn, et muss een och ginn. Solidaritéit vun enger Europäescher Unioun iwwert d'Grenze vun den 28 Staaten eraus heescht och fir eist Land Verantwortung ze iwwerhuelen. Et heescht Solidaritéit ze weisen, wann et international Krise gëtt. Op nationalem Pang zielt dat och fir d'Gemeng Mamer. Mesdames, Messieurs, Monsieur le Maire, tout comme les années précédentes, je suis fier et heureux de pouvoir saluer parmi nous la présence de représentants de notre commune jumelée de Danger-Saint-Romain. Votre présence, Monsieur le maire Claude Daguizet, avec votre épouse Thérèse, votre adjoint, Monsieur Patrice de Bord, qui est en route tout comme avec son épouse Isabelle et avec leur fils Gauthier, qui a aujourd'hui terminé son, ses examens du baccalauréat sciences économiques, ainsi que Monsieur Franck Croix, tout comme son père Jacques, conseiller municipal, souligne les liens étroits qui se sont tissés tout au long de quatre décennies de jumelage entre nos communes respectives. Du comité de jumelage accueille Madame Jacqueline René Deschamps et Monsieur Jacques Roy que je viens de saluer tout récemment parmi nous. Dat Zesummespill tëschent Monarchie an engem Vollek muss sech am Laf vun der Zäit ëmmer nees nei upassen. Dat verlaangt ee feint Gespier, iwwregens vu béid Säiten, der Dynastie an och dem Vollek. Ee Gespier, wat sech dann och wäert an enger neier Verfassung artikuléieren. Eise Grand-Duc soll och do eist Land, mee als moderne Staatschef representéiere kënnen. Hie soll och do weiderhin d'Zeeche vun der Eenheet, der Toleranz an der Solidaritéit vun eiser Natioun kënne ginn. Dat ass eng nobel, mee wéi Der heiansdo gesitt, och eng schwiereg, net einfach Aufgab. Mir wënschen duerfir eiser Monarchie all dat Bescht an duerfir Vive de Grand-Duc, Vive Lëtzebuerg, Vive d'Angers-Saint-Romain an och Vive eis Gemeng Mamer. À vous tous, j'adresse les plus sincères amitiés des habitants de Danger-Saint-Romain. J'adresse aussi un vibrant hommage à tous ceux de Mamer et de Danger-Saint-Romain qui ont créé ce jumelage et dont le souvenir nous est cher. À vous tous, je confie un trésor en trois mots: liberté, égalité et surtout fraternité. Vive nos communes unies, vive notre jumelage! Bravo. hei eigentlech beim Ofschloss vun eise Festivitéite vum Nationalfeierdag, déi sech lo iwwer zwee Deeg erstreckt hunn. Mir hunn zu Holzem an op der Kap mat engem Te Deum ugefaangen. Mer hu gëschter mat engem Te Deum hei zu Mamer, mat engem ganz feierlechen Te Deum zu Mamer weidergefuer. Do derno hate mer eis Feierlechkeeten am Mamer Schlass, sou wéi mer dat all Joers maachen. An haut si mer dann bei eiser Fête populaire. Fête populaire, bessert Wieder wéi dat hei kënne mer net kréien. Wann ech kucken, wéi et iwwert déi lescht Woche war, dann hu mer wierklech dee richtegen Dag getraff, fir dat ze maachen. Dann hu mer richteg Chance gehat, dat Ganzt och nach am Kader vun eisem véierzegsten Anniversaire vum Jumelage mat Dangé-Saint-Romain. Et sinn e ganz Koup Leit och vun Dangé-Saint-Romain hei an esou kënne mer eigentlech d'Gemeng vun der schéinster Säit presentéieren. Den Ofschloss haut, wéi gesot, mat eiser Fête populaire, wou mer am Moment d'Gavroche hunn, déi bei eis am Zelt optrieden. Dono hu mer den traditionelle Concert vun eiser Mamer Harmonie mat hirem neien Dirigent. Si hunn sech e ganz flotte Programm ënnert dem Motto Let's Party afale gelooss an den Ofschloss traditionell och, sou wéi mer dat déi lescht 9 Joer hei zu Mamer gemaach hunn, mat engem ganz flotte Freedefeier. Dat war eis Emissioun fir haut. Mir gesinn eis den 15 Juli erëm. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.